ryanrana bammei nai khwan e tu thei, Ravguangc ruina swmloumei ni sw kan diu twna heikumna salou nimei tuang the. Luke chapter 12 tuang verse 4 khou ruina 7 nganv ta kumna palou nina re. Kumna mi tuang channel hei share sw kadailou nuh e tu thei share swlou pu o, kadai swna lung gaymei, pingmei, ariuna bam bammei nunc khou share swlou o twna heikumna salou ni pi tuang the. Evangelist tuang taanv hei talou o, aniu Ravguangc tuang latkaeng tina dinc kadai patna bam bammei hei, meic rammei kumna aniu rav thay mak bam nuh e, meic rammei kumna aniu tat pat ngam mak nga bam bam nuh e, kabam sanina Ravguangc tuang latkaeng dincna bam bammei tuang, kum kumhmei tuang video, kum kumhmei tuang link kaguay hei aniu ruina nzianmei nunc khang share sw kadailoumei ganv khou mi kumhmei kaguay ni Ravguangc tuang taanv tana bam bammei tuang the. Ravguangc tuang guangcdic hei tidai patna bam bammei khou kumna aniu kadam laa chamna bam bammei tuang e. Kumna lung ryanrana bam bammei nunc khang heikumna huayneylou ni e sei hei. Mei ma khou Ravguangc tuang latkaeng duina khou kum kathay rey khou, kapy ruina thow ta nang ping nina cho twna kum sa e. Mi hei Jisu Khrista ruina kamei kandih ramh khou lungc guangmei tuang ganv khou dinclou kamei tuang pary nunc e. Luke chapter 12 verse 4 khou ruina 7 nganv. Achampan thiu, Jisu Khrista ruina achampan thiu twna kauna bammei, kakhou lwmlouna bammei, kathei layna bam bammei disciples, taw ganv khou sa pu e tu thei Christianmei nunc pang ta kum sa tuang e. Achampan thiu, ai rui nangniw khou sa tuang e. Meicpumc ta swluai lana, mi tang ramh swdat kadai ngam lakmei nunc ta tei ping rio. Taw ganv khou pingmei samei hei, maansei tuang lungning khou mpeyna kha heikumna how patna bam bam e. Duai ta pingmei, leina ta pingmei, taw coronavirus ta bammei hei kathanc swna wave kathanc heikumna gang da bam the twna pingna bam bammei mpeyna khat nai e. Heikumna, meicsimei nunc ta pingmei, Seitaan ta pingna bam bammei gaanvsaekc nai e. Mi kum kumhmei kaguay ta khat si ping rio twna Poubauhmei Jisu Khrista sa tuang e. Tiki thow ta ping nina cho twmei ai rui dinclou puni. Mi kiu nangniw pumc ta swluai lana meikuam khou phaiclou ngammeipu ta tei ping o twna sa e. Ravguangc na de. Aniu tuang panty ti hei, aniu tuang bumaengh ti hei, meikuam khou phaiclou ngammei Ravguangc na de. Mipu ti hei nangniw rui ping nina re. Kandih khou dui raeng ta ni nangniw ping bam khang mak ge. Seitaan ta ni nangniw ping bam khang mak ge. Nangniw ta thow ruina, tabui kumhlou puni cho twmei ta ni nangniw ping bam khang mak ge. Nangniw rui ping nimei akhatna nai e. Mi kiu thu, Poubauhmei Ravguangc tana, nang ta damcloumeipu tana kha nang ping nina re twna sa tuang e. Nangniw tingkana panguh tei pai kaneina khang zuat makna cho? Tiki Ravguangc thu tingkana akhatna ta sini amuhlou mak ge. Ai Imphal khou heikumna tingkum kanei daw heikumna, hianna heikumna bam bammei tuang the. Kumna bam bammei lungc khou tingkana akhatna sini, sam pat lana, kathing kai lana, ai tu khang zang khang maek nga the twna ta kaina bammei ai ariu zat mak ge. Tingkana mpeyna nai e. Kumna si tingkana khatna sini na ta kai lana, Ravguangc rui akhang sei hei, atuang tak khang tiilou makna, ai tu taw makna, abung dapna ai ta kai the twna sa bammei khatna si ai how mak ge. Na tingkana ta nganvna Ravguangc ruina amuhlou mak ge tw thei thu, akumhna nang ta kalun luina, kaningting guatna, hei di kam kha kadanna, kasiamhloumei nang khang kumhna Ravguangc ruina kadanlou mak nina cho? Nang ta kumhna gaeklou mak nina cho twna sa tuang e. Thowkumhmei gaanvsaekc ruina, kaniw tuang future khang, students gaanvsaekc ruina, kaniw tuang futures khang mpeyna kakhat lana pingna bam bammei nai e. Apammei nunc ruina bank exam tha pat bam the, UPSC exam crack sw the, competitive exam tha patna bam bam gay the. Ai thu kum tha coaching ta bam e tiki akhou thay bumei ni maek, ai akumhmei tuang thiak khou lung nina cho twna pingna bam bammei mpeyna kha nai e. Nzianmei thiu, Trust in the Lord. Ravguangc khou lwmlou o twna salou ni e. Ravguangc ruina nang khang kadanlouna bam bam de. Tingkana khang nganvna Ravguangc ruina kadanlou e tw thei thu, tingmik tingmik khang Ravguangc ruina katak khang tiilouna, kadanlouna bam e tw thei thu, akumhna nang ta kamei rui kadanlou mak nina cho twna heikumna salou ni pi tuang the. Mathangc pakai da zauc khou last verse asei khang, verse 7, nangniw samlu nganvna kasing phulou bam tuang e. Ping riu, nangniw thu tingkana mpeyna suang kukmei de twna kumna sa e. Mi tuang Bible bam hei mpeyna khan thukmei tuang Bible bam e. Tabui zaeng rui tw tiki mi khou sa e, nang tuang samlu kaeng nganvna Ravguangc ruina kasing phulou e twna sa e. Asam hei, kasing hei ai phu ta ngam mak ge. Asam hei ai mpeyna kadan bam nuh e. Kum bam sini, api khou samlu kaeng hei, sam kai hei azuh nai cho twmei ai thay tak mak ge. Neih khatna sini ai zip thau lana, api khou sam azuh nai bam bu cho, ai pa zauc ni e twna ai ning pat zat zan mak ge, pa ni pa bam zat zan mak ge. Mei cho tiki Ravguangc ruina mi tuang samlu kaeng nganv hei kasing thay bam e twna sa e. Mei rui dinhmei kaba kiu thu, asei hei, nang ruina zip thau rap tu lana, washroom khou guat lana, nang zauc phi pi ganv khou, aniu ruina aniu zauc phimei ganv khou sam hei kathing kai ramei ganv nai e. Aniu ruina zauc phina bam bammei tuang kuak khou, ramei tu thei duilou pi ganv khou, aniu pi kathupna swmei ganv khou, sam hei kathing kai pi ganv ni kansaek nai e. Ramei tu thei aniu sam rukzayna bam pi ganv khou, samlu kaeng khat kanei hei kumna kathing kai pi ganv ni nai e. Mi kumhmei kaguay ta Ravguangc thay tang bam e. Aseilou thuan hei nang zauc phi khou, nang zauc khiu bam khou tei, nang duilou bam khou tei, nang sam riat zay bam khou tei, samlu kaeng azuh nang pi khou rui kathing kai kan cho twmei Ravguangc thaylouna bam e twna mei hei sa tuang de. Mi kumhmei tuang thiam kanmei tuang details nganvna Ravguangc ruina mpeyna kha concern sw bam e tw e thu, akumhna nang khang Ravguangc ruina nang tuang future khang, nang tuang kaikhunc khang kadanlou mak nina cho. Mi tuang life tina bam khou, alung khou heikumna Ravguangc tuang bumaengh rui kachu guangloumei tuang khat nai e. Mi kiu thu, meic ganv khat mi tuang life hei zauc lana, atuang life partner khang mpeyna kha kadanna bam bammei nai e. Atuang life partner khang akumhmei laatow puni cho twna kadan bammei nai e. Ravguangc ruina nang khang, nang ruina akumhmei pu ta aganv sw tow puni cho, akumhmei pui ta anow khang laatow puni cho twna nang rui kadan bammei suang sini Ravguangc ruina kadan diangna bam bam de. Ravguangc khou lwmlou o, nganglou ti do. Kumna Ravguangc tuang ningmei khou ta, Ravguangc tuang calling, purpose hei khou tei, nang tuang responsibilities khou tei nang faithful swna nang tat bam do. The rest will fall in its place at the right time. Kaganv samei ganv guang tangc pumei ganv khou, kaguayna charap ramei khou kailou khou ni de. Amen. Kumna, the God of this universe, tingpuk universe samei hei mpeyna kha dai e, billions and billions, trillions and trillions of stars. Aniu rui kasing phu ngam makmei tuang gaanvchuangc mpeyna kha nai e, planets mpeyna kha heikumna nai e. Mi kumhmei tuang hei zu guang a duanc kariuloumei tuang bam ta universe twna kau e. Mi kumhmei tuang universe ta kasiamhloumeipu Ravguangc hei thu charynmei ram dai dai bam khan e. Mi kumhmei pu Ravguangc ruina aniu kumhmei ram khatna si ram makmei thiam kalaunamei ta hei di kadan tang bam e. Aniu samlu kaeng thiam liangmei samlu kaeng ta nganvna kamei rui kasing chaklouna thay bam e twna kumna sa e. Mei tu e tei thu, Ravguangc ruina nang tuang feelings, nang tuang emotion, nang ruina zaengsi bammei, nang rui neihlana bammei, nang rui pingna bam bammei, nang rui lung gayna bam bammei hei guayna ta Ravguangc ruina kadan changna bam bam e twmei ta salou ni pi tuang the. Mi zaeng khou ruina ziammei thiu, Ravguangc ruina akhang kadanlou bam de, atuang future khang kamei mpeyna kha kalung gutna bam bam de twmei khou aniu zaeng thak khou, aniu lungning zu zumei nai khou twna heikumna kariaklou ni pi tuang the. Ganv khatna sini Ravguangc ruina lung gayna bam bammei ta kahaw mak ge. Ravguangc rui kahaw mak ge. Atuang future khou ai kumna lung puni cho, ai thuan tabui tu ni cho, ai tabui tu, ai taanv phang tow mak ge ta kum nina twna lung gayna frustrate sw bammei ta Ravguangc rui kahawmei rap mak ge. Seitaan rui kahawmei e mi tei. Mi kum tina tw tiki, worry kills the joy in you. Aniu khou lung gaymei nai kan e tw thei, aniu khou neihlamei khat sini pat dat ngam mak khe. Lung katuakmei guang kan e tw thei, thuanc ku khang ni mpeyna kha kung e. Ravguangc tuang zauzian chak khang ni mpeyna kha kukmei tuang nai e. Kum tina, Seitaan ruina lung gaymei ta kamei kahaw tuang e. Sei hei, aniu meic guayna lung gaymei phaan tei lwmloumei khou, ngangloumei khou, zaeng thakmei khou, rest assured, Ravguangc ruina akhang kadan bam de. Ravguangc rui akhang kadan bam de. Ai lung gay lak e. Ai karam puni de kum sini, atuang futures kaguay hei akhou depend sw bam kumna ai sw lak e. Ravguangc nang khou ai kaguayna hand over, surrender sw the twna aniu tuang ravsuai hei tiigutlou kho twna heikumna salou ni pi tuang the. Thuanc ku e, mi tuang live kazauh chuyna kazauhlouna bam bammei khang ta Ravguangc rui suaihiamlou kan diu. Asei tuang, asei hei live tiipatna bam bammei tuang kabak kiu thu, lung gaymei nunc khang pingmei ariuna bam bammei, lung katuakmei, purit phukna bam bammei nunc khang huayneylou khang heikumna tiipatna bam bammei tuang e. Kumna thowkumhmei mi tuang live zauna bam bammei, lung ryanrana bammei nai khwan e tw thei, Ravguangc ruina sa khwan e. Peace I leave unto you. Chuzaenghmei ai rui nang khang tii e. Mbaanv rui tii ngam makmei nchuzaenghmei nang khang ai tii e twna Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e. Mi tuang chuzaenghmei tei nangniw lungc khou naimei sw kan diu. Mi khang tei ruina mi tuang video hei live, mi tuang video khou heikumna Ravguangc tuang latkaeng pa lana katiuna bam bammei tuang e. Kumna sei hei swmei nunc pang khang ni aniu meic guayna huayney nchamlou kho. Meic rammei khang huayneymei khou blessings mpeyna nai tuang de. Meipui nunc pang mpeyna kha kaniw gaanv mak khe, kumna ryanrana bam bammei mpeyna kha nai tuang e. Kana nunc tuang school fees khang kakhanloumei ganv khou lung katuakmei nai the. Tau ganv thu taanv taanc thay bam sini na, philoumei bam sini phu pat dat kungna bam bammei tuang ganv the. Kaniw khang aniu gayna huayneylouna bam bam khang kage nai e twna heikumna salou ni pi tuang the. Bible khou sa e, Psalm 68 tuang verse 5 khou ta, Ravguangc katuang nthanmei ravkai khou bammeipu hei nruna nunc ta kadan e khatni meipui nunc ta gaeklou bam e twna kumna sa e. Mi zaeng khou ruina aniu ni swmei nunc tei, nruna nunc tei aniu ni kadan khou, bui zaeng khou rui Ravguangc rui kaniw ta kadan bampui zaeng khou rui, apu rui kadanpui zaeng khou rui, ai ni kana akhat swna apu rui kadanmei ta ai ni kadan ni the, nzian ni the twmei hei aniu tuang lungning khou nai kho twna salou ni pi tuang the. Kumna nangniw tuang prayer request nai e tw thei ni heikumna tha kadailou pu o, nangniw khang huayneylou ni e. Ravguangc ruina suaihiamloumei tuang zingbangc sw kan diu, Gon Panmei. Thuanc ku e, live join swlouna bammei K Joyce. Thuanc ku e, Sing Panmei. Hello, how are you, Sing? Isam Hungle Newmei. All right. Okay, okay, I'll pray for you. Mi tuang live kazauhlouna bam bammei khang ta thuanc kumei heikumna ndauhmei tuang the. Ai nangniw khang after some few minutes ai kalumlou puni the. Nangniw tuang prayer request thowkumhmei tiilou nimei nai nang e tw thei, you can feel free to send your prayer request. All right. Okay. Okay. Jack Grizzlies, all right. Please pray for my family. All right, all right. Nangniw meic guayna khang huayneylou puni the, thuanc ku e Poubauhmei nang ruina. Aniw khang kaganv gaymei tiilouna, matak khatna bam sini Poubauhmei. Mi kumhmei tuang fellowship Poubauhmei, nang na apui, nang na apu nunc le twna, Poubauhmei Ravguangc laatow dat nuh khang tiiloumei khang ta thuanc ku the Poubauhmei. Nang lwm nuhmei Ravguangc, nang chumhmeipu e Poubauhmei. Thuanc ku e Poubauhmei nang ta. Mi tuang life nkik zauc lana, nking lana bam bammei kaguayna khou, Apu ai nang khou huayney e. Kandih khou ganv khatna rui sini tii ngam makmei, ramh bam khatna khou rui sini phutow ngam makmei, nang khou na rui guangmei nchunzaekmei tei kaniw khang asei hei tiilou dat pu diu khang huayney pi tuang the. Thowkumhmei rui kaniw tuang panty khou ryanramei tuang situation, zaengsimei tuang, zakmei tuang, heartbreak swmei tuang Poubauhmei mpeyna ariu bam nuh e. Kaniw pammei rui kaniw ta betray swloumei khou, minamloumei khou, guatloumei khou, saramloumei khou, nsunraploumei khou rui lung kabiuna bam bammei nai bam nuh e Poubauhmei. Nang rui kaniw tuang emotion, kaniw tuang lungning, kaniw tuang chwn kaguay khou nang tuang healing tiilou o kumna, nang tuang nchunzaekmei tei tiilou pu diu khang huayney pi tuang the Poubauhmei. Asei hei Poubauhmei Ravguangc, mi tuang life kazauhna bam bammei guayna khou, kaniw tuang panty khou kaniw tuang personal needs Poubauhmei baih baihna nai bam nuh e. Gaanvsaekc rui healing kage nai bam nuh e. Gaanvsaekc rui breakthrough kage nai bam nuh e. Gaanvsaekc rui syandui kage naina bam bam nuh e. Gaanvsaekc rui Poubauhmei Ravguangc, kalam baih baihna nang khou lanimei huayneyna bammei azuh nai bam nuh e. Poubauhmei, gaanvsaekc rui kaniw tuang futures, kaniw tuang careers tuang lam khang lung gayna bammei, gaanvsaekc rui taanv karamna phuna bam bammei azuh nai bam nuh e. He Ringhpouc, ai nang khou huayney e. Nang tuang blessing kaniw khang tiilou o. Poubauhmei, nang tuang latkaeng rui sa e, Ringhpouc tuang suaihiam rui meic khat ta tina zay kauhlou e, meic khat ta tina lungc gay chingkhiulou e twna sa e. Poubauhmei Ravguangc, nang rui kaniw kaguayna khang, kaniw pumc khang, kaniw tuang panty khang, kaniw tuang future khang nang tuang blessing, prosperity nang rui tiilou o twna Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna neimei tuang the. Kumna Poubauhmei Ravguangc, sister Isamlung le, Poubauhmei Ravguangc, kakhang ai huayney e Poubauhmei. Katuang pumc khou sumei anangmei naina bam bammei kaguayna khou, Poubauhmei, mi tuang khwan hei kamei nkingna bam bam khou nang tuang healing tiilou o Poubauhmei. Nang rui Poubauhmei Ravguangc, kandih kasiamh khou tei nang tuang latkaeng paan rui kasiamh khwan e. Poubauhmei, mei ta kumcna Poubauhmei, asei zingbangc hei ni Poubauhmei, nang na atuang latkaeng kaguay hei sinpiulouna, suaihiamlouna, sister Isamhung le katuang panty khou, katuang pumc khou healing nang rui tiilou tho. Ravsic tuang ngamv guay khou rui delivered sw kan di tho. Be healed in Jesus' mighty name. Kumlana Poubauhmei, brother Jack kakhang kalum e Poubauhmei Ravguangc, katuang family khou tabui tuang ariuna bam bam cho twmei ai thay mak ge. Kubam khwan sini katuang family khou nang tuang nchunzaekmei tei understanding Poubauhmei, o Poubauhmei Ravguangc, understanding Poubauhmei nang tiilou tho. Nthiammei rui kaniw tuang panty khou, kaniw tuang kaikhunc khou Poubauhmei, taanv sw nimei kaguay khou rui kaniw ta kanlou tho. I plead the blood of Jesus over their families, over his life, over his families, in Jesus' mighty name. Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Ai ruina huayneylouna bam bam sini Ravguangc tuang latkaeng khou sa e. Aniu khou lwmmei mak ge tw e thei, Ravguangc ta tiipian ngam mak ge twna kumna sa e. Mi zaeng khou ruina huayneyloumei khou tei lwm tho twna kumna salou ni pi tuang the. Lwmmei khou Ravguangc ruina pianlou tuang the. Nang ta zauhmei ganv khou Ravguangc ruina nang khou lwmmei nai ni mak cho twmei tei Ravguangc rui thukna zauh tuang the, thukna laa tuang the. Sister Dara, nang pui kakhu but swna bammei khang kalumlou puni the. Baih baihmei nunc, joint pain, okay, kidney failures, Sister Siam, all right. Alima Panmei, okay. Gaithau Chung Maringmei, okay. Nampa Ton, all right, all right, all right. Nangniw prayer request peyna gang bam the. Huayneylou puni, huayneylou puni. Nangniw khang huayneylou khang rui twna live tuang video tiipatna bam bammei tuang e. Kumna Ravguangc thu spirit de, bumaengh khou thu gap mak ge, space mak ge, boundary mak ge. Ravguangc tuang zauzian khou ta nganglou o, atuang ravsuai khou ta nganglou rio. Guay huayneyloumei, khat le khat khang huayney kariloumei kage nai de, peyna thuk e mi hei kum bam sini. Atuang ravsuai khou ta nganglou rio. Aravsuai rui tigay khang ram ge, Ravguangc ruina tigaylou khang de. Ai rui nangniw khang huayneylouna bam bammei thu, nangniw tuang lungning khou lwmmei tithau khang rui de. Ravguangc ta zauc kan khang rui, Ravguangc zat kahu khang ruina. Heikumna ai mi kumhmei tuang ministry hei ni taanna bam bammei tuang de. In other words, Ravguangc rui aniu tuang panty khou guangna taanv daihmei talou khang kadau chamei heikumna tiipat khang rui twna heikumna taanna bam bammei tuang e. Okay, meic guayna khang kalumlou puni the, Poubauhmei. Mi tuang live khou Ravguangc le comment hylouna bam bammei kaguayna ta Poubauhmei nang how e. Apu, kaniw tuang prayer request kaguayna ta nang pa the, nang how the, Poubauhmei. Kalam kiu thu how ngam thay ngammei Ravguangc kiu nang de, Poubauhmei. Nzianmei Ravguangc, asei hei mi tuang live zaucna bam bammei pang khou khubut sumei ni nai e, Poubauhmei Ravguangc. Kapui khang huayneylou o twna prayer request tii guangmei nai e. Kidney failure swna bam bammei ni nai e, Poubauhmei Ravguangc. Joint pain swna bam bammei ni nai e, Poubauhmei Ravguangc. Kalam bai baina Poubauhmei, ryanramei, nang khou rui gaymei la nina, Poubauhmei huayneylou tu kahawna bam bammei peyna nai e. Apu, kaniw rui nang ta kahaw e. Kaniw rui nang tuang kahyloumei ta kahawna bam e. Nang rui kaniw ta kahylou o, Poubauhmei Ravguangc. Nang lat rui sa e. Nang daeng khou guangmei, nang khou lwmloumei ganv khatna ta sini, nang rui ha ganlou ni tuang ram mak ge, tina zausilou ni tuang ram mak ge, twna sa e. Poubauhmei, kaniw doctor daeng tat bam nuh e. Doctor ruina kaniw tuang leina tei kasiamh gay ngam mak khe, tw tina, doctor tuang report rui kaniw ta, kaniw tuang lungning khou disappointment peyna pat bam nuh e. Poubauhmei Ravguangc, kaniw rui kalummei nunc daeng tat lana, kalummei nunc daeng khou ruina gaymei laatow pung e twna tatmei khou, Ravguangc le gaymei laatow ngam makna Poubauhmei, disappointments after disappointments, Ravguangc le kaniw tuang panty khou ariu bam nuh e, kum bam sini. He Ringhpouc, nang ta ariu pu khou Poubauhmei Ravguangc, kaniw ta tina disappoint nang rui swlou ni tuang ram mak ge. Nang rui suaihiamlou o. Mi tuang khwan chuna bam bammei kathuicna tuang pumc khou healing gang kandi tho. Jisu Khrista zanc khou rui suaihiamlou bi tuang the. Amen, amen. Ravguangc ruina suaihiamlou kan diu. Nangniw tuang pumc khou healing laatow e tw thei, nangniw tuang testimony na ni chu ni e. Zak rio, testimony aniu nunc thu ping e ti khang. Ai tiilou e thei kumh dat puni, gang dat puni ni, gang dat thei kumh nina, meic nunc rui ata lwmlou tu mak khe twna ningmei nai gay e. Ping rio, mi kumna pingna bam bammei kaguay tei Ravguangc khou rui ram mak ge, thiammei tuang bumaengh e, ramei thei logical mind. Heikum zaeng khou ruina, aniu Ravguangc tuang gaymei tei laatow e tw thei thu, sakhi ti khatni ping rio twna heikumna sa towlou ni pi tuang the. Nangniw live, mi tuang live hei zaucna bam bammei tuang bam, nangniw tuang bam zanc na ni hylou o, so that I can know nangniw tabui tabui khou ruina mi tuang live hei zaucna bam cho twmei ta ni thay ni e. Huayney kaluailouna bam puni, tingzin tingzin chaeng kaganv nai e tw thei, heikumna nuhloumei ganv khou, Ravguangc rui nuhloumei tuang ganv khou, heikumna live hei kumna guatna bam puni, kumna aniu mi kumhmei tuang kaganv hei laatow dat khang, live tii datmei ganv khou nangniw thay dat khang ni subscribe swlou pu o. Kumna aniu meic guayna connect sw bam khou, akhang ni huayneylouna bam pu o, akhang ni nangniw tuang ravsuai kaman kukmei ta heikumna huayneylou o, ai ni nangniw suai ta la ni e. Nangniw tuang prayer request tei heikumna zauc luna nangniw khang huayneylouna ni bam bam puni e twmei ta saloumei tuang the. Poubauhmei Ravguangc mi tuang zingbangc khou zaeng swna zip puni the aniu khang. Nang rui zingmei zingbangc tiiloumei khang ta thuanc ku the. Meic guayna zip zu zwna zip kan diu. Kaphut kasiatmei tuang, ryanra ryanriumei tuang maekna Poubauhmei, nchunzaekmei zingbangc swna zip ngam khang khalou tho. Mangmui khou Seitaan rui harass sw nuhmei tuang, mangmui gay makmei kaguay khou rui duna lagatlou o Poubauhmei. Nang tuang mang gaymei tei tiilou tho. Nang tuang Bumaengh Nthanmei rui aniu ta lamluailou tho. Nang tuang tingkauh baanchara rui aniu tuang pum, aniu tuang properties, aniu tuang kaikhunmei, nzianmei riangluai nunc kaguayna ta rigalou tho, gaeklou tan talou pu tho twna Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nei the. Amen. Amen. Meic guayna ta mang gay di kho twna heikumna saloupui tuang the. Amen.